Kamoe lakée bak Walid bahas teuntang hareuem pacaran. Dan bacut teuk Walid neutulông bahas masalah hakikat cinta dan rindu yang sesungguhnya. Dari aneuk muda. Nyan mungkin aneuk muda nyang ka gagal cinta mungkin. Jadi na teuingat lôn na seupenggal hadis lam Arba'in, bak watée 120 uroe umu geutanyoe lam rahim, inan neukitab lé Allah peuet boh peukara, "Wa yu'maru bi arba'in kalimatin bi kitabihi rizqihi wa ajalihi wa amalihi." Teupéh igoe ka hana masalah. Meuseu lakoe neuboneng neugiti igoe ka hana peue-peue. Nyan peue huköm lé ureuëng jéh geubayeue geutanyoe? Nyan lagée nyan buet nyan hukuman mati nyan. Apa yang dimaksud dengan istidraj? Istidraj. Bahasa tanyoe Aceh geupeulurong. Peulurong nyan peureuséh meunyoe tagambarkan lagée ureuëng keumawe bi beuneung keu eungkot. Ha? Meunan geulawi kawe pok geutiek kham irong khom, ipeuplueng lé eungkot cok ikôt. Di ureuëng keumawe pi geupeulheueh, geupeulheueh, geupeulheueh. Meunyoe eungkot jipeugah haba peue ikheun watée nyan, kok geu akai po kawe. Geubi idin ho nyang kupeuplueng geubi beuneung. Rupanya geubi beuneung nyak simban óh geurintak. Maka sigoe-goe geubi beuneung nyak paih óh geurintak. Sama cit lagée tanyoe teuga talambong nyak simban óh rhot. Teuga that talambong, keupeue nyak meu'ah óh rhot. Maka Allah Taala sigoe-goe geulambong tanyoe, keupeue enteuk rhot nyak jrai. Nyan istidraj. Ladôm tamaksiet, ha? Hana desya-desya, peue kheun, hana masalah-masalah. Lam tamaksiet nyan sehat. Malah sira tacue manok nyan jeuet tameunafah lom. Nyan peue meunyoe kon istidraj. Adak meudeh enteuk tapeubuet salah talawan Allah keucirit laju. Han. Sehat laju. Nyan istidraj. Keupeue? Agar kita terus enak dalam maksiat. Orang seperti itu lebih bahaya daripada orang yang sekali maksiat langsung ditegur oleh Allah Taala. Sek le ureuëng kadang-kadang sigoe sagai geumeuzina, laju ipeudrop, hana peue susah neuh. Pakon ka geuseutôb nyan. Teukira hana iteumé-teumé, meuthon-thon lam nyan buet neuh. Tapi sigoe peubuet meunan laju geuring khom lé masyarakat, ka hana jadeh lé. Singoh maté han teujeuet lé. Nyan hana istidraj. Tapi ada orang-orang di sana yang terus dibiarkan oleh Allah Taala. Artinya geupeulurong dalam maksiat, hana sakét-sakét, malah kaya, dan raseuki ikot, malah makin mewah dalam kehidupan. Tunggu Allah rintak lagée po kawe rintak eungkot ipeuplueng peuen. Nyan gambaran istidraj dari Allah Taala. Wallahu a'lam. Kemudian Walid, huköm utang gob iboh nan ateueh geutanyoe. Nyang bayeue? Nyang ipeugah bak keudè berarti hana peue neuboh ju bak nan ureuëng jéh. Jadi ureuëng jéh hana geuteupeue, nyan peue huköm lé ureuëng jéh geubayeue geutanyoe. Nyan lagée nyan buet nyan hukuman mati nyan. Hanjeuet boh laju beurangkaho, sabab nyang na istilah paleng utang bak bab hiwalah atau hawalah. Ha? Utang sinyoe ka jeuet bayeue bak sijéh, nyan tuka utang. Nyan nyang na, nyoe tajak boh laju nan gob beurangkaho, nyan ureuëng meukat bék neutem cit beurangkaho. Ha? Karena nyan masalah di kemudian hari. I donya masalah, nyan uroe dudoe pih masalah. Nyan desya. Wallahu a'lam. Kemudian Walid, setiap imum wajib geuniet zikir pada setiap takbir intikalat. Yang menjadi pertanyaannya, pajan masa geuniet? Peue meumada bak phon mantong atau pada setiap berpindah takbir intikalat tersebut? Ya. Nyan berbeda antara Syekh Ramli ngon Syekh Ibnu Hajar. Teuma ka tuwoe lôn lé Syekh Ramli, lé Syekh Ibnu Hajar. Nyang pokok salah sidroe geupeugah meumada deungon seucara mujmal taniet watée phon. Nyang beurlaku laju meunular sampai selesai salat. Ubena takbir intikalat nyang laén. Tapi na nyang salah saboh teuk peugah tieb takbi payah taniet bak takbi intikalat. Cuman nyang peureulée lôn peujeulaih mungken na nyang gohlom muphom, Kiban muphom niet keu zikir. Takbir cit zikir. Allahu Akbar zikir, sami Allah zikir. Kiban cara niet keu zikir, cit zikir. Ya, maksud jih niet keu zikir, kon niet keu komando. Maka watée takheun Allahu Akbar, maksud jih kon latih nyoe zikir, kon cit zikir. Kiban cit nyoe keu Allahu Akbar seumayang, kon keu rukuk hai, kon keunan. Nyan meunyoe ka taniet keudeh, nyan ka reuloh seumayang, karena tidak boleh ada dalam salat itu bahasa khitab manusia. Nyan watée takheun Allahu Akbar, sang-sang ka teungoh tapeugah haba ngon manusia laén. Rukuk hai, beudôh hai, sang-sang komando. Tapi taniet zikir peue arti, nyoe keu Allahu Akbar nyoe laju nyoe, kon keudeh nyoe. Nyan keuh nyan zikir, kon meucéh, nyoe zikir. Nyan gura bacut lagée nyan. Sabab zikir pun taniet keu zikir, nyan peureuséh lagée niet teumaleuek keunan. Watée geuteumaleuek ka payah taniet meunyoe teukinayah. Peue watée geukheun kinayah kaya Obama geulatih geutaleuek, peue payah meunan? Maksud geutaleuek nyan keuh nyan niet. Meunyoe tajak peupat lagée niet seumayang, sengaja lôn taleuek dua rakaat, hana teumé. Maka watée takheun kaya Obama, maksud jih keu taleuek asai maksud nyan keuh nyan niet. Karena watée geuboh ta'arif niet, qasdu syai'in, qasdu nyan maksud. Maksud bahasa Arab, maka maksud bahasa Aceh. Yang dituju peue? Nyang keuh nyan. Maka takisah ada maksud. Tujuan geukheun Allahu Akbar. Nyang keuh peue? Nyang keuh zikir kon keu komando. Nyang keuh nyan zikir. Maka na ulama nyang peugah seb bak phon secara mujmal, na ulama nyang peugah beumaséng-maséng takeubi. Na nyang peugah lom dari Allah pun sampai akbar ujong. Lagée takeubi bak Allahu Akbar, takbiratul ihram, niet jih. Na nyang peugah lom seb mada teunama ka na bak bahagian Allahu Akbar. Nyang meunan nyang na ileumèe ulôn tuan. Wallahu a'lam. Kemudian dari aneuk muda, Walid. Kamoe lakée bak Walid bahas teuntang hareuem pacaran. Dikarenakan jameun jinoe takalon seolah-olah pacaran nyan ka jeuet keu hai nyang biasa. Dan bacut teuk Walid neutulông bahas masalah hakikat cinta dan rindu yang sesungguhnya. Dari aneuk muda. Terima kasih. Nyan mungkin aneuk muda nyang ka gagal cinta mungkin. Tapi pertanyaan jroh that-that, gét. Allah Ta'ala tidak pernah melarang jatuh cinta sebetulnya. Karena jatuh cinta kon buet droe teuh, itu biet daruri laju dari até teuh ngon keuheundak Allah Ta'ala. Maka enté cinta teuh hana pat rhem. Nyoe simak beugét, bèk hana habéh beuh. Ha, meuteuk ka salah. Ilôn meuseu hana muphom ka keuh, nyang bèk salah muphom. Jatuh cinta hana geutham. Sampai-sampai ureueng maté teungoh mabök cinta, asyik deungon cinta, nyan hana peugah-peugah geuiem cinta sampai maté geuh. Nyan gobnyan meurumpok pahala syahid. Di antara pahala-pahala syahid teumasok nyan, dan nyan na meutuléh lam kitab Tangkeh Kaul Hasis bak ileumèe hadih. Nyan na meucukôp ata nyan. Jadi, peue cit nyang hareuem? Bukan cintanya, reaksi cinta. Óh watèe cinta dia berbuat yang Allah larang. Ban ka cinta ka jak u rumoh. Ban ka cinta ka SMS mesra-mesra, ka ba-ba, ka peudieng-peudieng, ka jak-jak. Oh, teungku kamoe ék meujaga droe meu. Seupôt sinyak. Tiga jeuet jaga, dua. Sabab jih urina ngon ureueng agam trok bak bateue ie seumayang óh teupèh kulét. Pakon? Karena memang begitulah kekuatan daripada jasad wanita, apalagi kulitnya tersentuh. Nyang keujeuet bateue ie seumayang kan óh teupèh kulét, maka teupèh ôk hana peue-peue, teupèh igoe hana masalah. Meuseu lakoe neuboneng neugiti igoe hana peue-peue. Karena peue? Hana daya tarek dan hana sapeue-sapeue rasa bak nyang kon kulét. Karena kulét sebagai indra perasa. Man ureueng pacaran, ék na hana teupèh kulét. Oh, kamoe teuh meujak, hantom mak-mak jaroe pruek. Hah? Phon nyan. Ha, mungken pih neujak likot keureta, neupeuduek bleuet likot. Hah? Apalagi tersentuh dengan sesuatu yang sensitif. Beu meurumpok polisi tidur, hak lé neurhem. Nyan akan berbahaya. Maka cinta bunoe hana masalah. Enté teubiet reaksi cinta bak terlarang inan ka bermasalah. Nyang keujeuet ureueng nyang mabök ngon cinta bunoe hana geupeugah-peugah, hana geukeumukakan, kan pahala syahid. Berarti ketika ka reaksi jih teubiet u luwa, apalagi lam bentuk nyang haram, nyan ka bermasalah. Meunyoe meunan, pergaulan bebas itulah nyang geutham lé Allah dalam Al-Qur'an bak ayat, "La taqrabuz zina." Bak ayat jih hana geupeugah bék meuzina, bék toe-toe ngon zina. Pakon? Karena bék toe ngon zina makna zina itu terjadi ketika toe. Sabab han mungken zina nyan terjadi kontan dan han jeuet taprogram jih. Ladôm bak pura-pura, bak jak-jak lagée bunoe. Reuncana cit jieb es kosong sagai ideh di ujong blang. Hana reuncana, tapi dudoe teubiet keurot, berarti peue? Zina itu kadang-kadang tidak terprogram. Sudah ada mukadimahnya, maka terjadi zina. Maka Allah geutham mukadimah pih han jeuet. Muphom han jeuet, meutoe han jeuet. Nyan na ulama nyang tafsir lagée nyan. Han jeuet meutoe pih pakon akan terjadi zina. Maka hana ureuëng ditanyong, "Ho neujak nyan?" "Kujak meuzina siat." Hase. Sebab meunyo hana didahului lé mukadimah-mukadimah, itu tidak akan terjadi. Le that ureuëng-ureuëng bak pura-pura sampai toe dudoe ka jadeh. Nyang keu nyan nyang geutham lé Allah Taala, meunyo nyan hana tapeubuet, zina insya Allah tidak akan terjadi. Teuma kiban hakikat cinta dan rindu? Atawa bunoe laju. Meunyoe cinta keudeh, rindu keudeh, hindari yang Allah larang dan yang Nabi cegah. Meunyoe memang ingin tameukawen, kirém ju ureuëng tuha. Nah, jak lamar, selesai. Nyan meunyoe maksud keu manusia. Teuma meunyoe cinta keu Allah Taala, nyan ka laén lom bab. Sabab Allah Taala pih na cinta teuh, dan keu Allah Taala pih na rindu teuh. Cinta keu Allah Taala adalah cenderung hati teuh kepada Allah Taala, dan ata laén takira ubit-ubit, adak pih na galak, hanya sekedar galak-galak begitu saja. Tapi keu Allah puncak segala galak. Geupeugah lam kitab Siyarus Salikin, meunyoe kayue ateueh nyan galak, itu biet até sang-sang ingin bertemu, nyan kheueh nyang geukheun syauq ataupun rindu. Dan orang itu tanda-tandanya, pertama, tidak takut mati. Meunyoe mantong na takut-takut mati, ka pasti tidak cinta. Pakon? Karena al-maut jisrun yusilul habib ilal habib. Mati itu adalah jembatan untuk mempertemukan seorang kekasih dengan kekasihnya. Meunyoe beutôi cinta geuh, harus maté ilée. Sebab meunyoe hana maté, han meurumpok ngon Allah. Karena cara meurumpok ngon Allah ngon pane mama maté. Persis lagée ureuëng hawa keu syeuruga. Payah maté cit. Hana maté, han jeuet tamong syeuruga. Arti jih, mati itu sebagai wasilah, sarana awal untuk kita bertemu Allah. Maka Nabi Allah Ibrahim watée trok Malik Maut baroe jih, kheun lé Malik Maut, "Nyoe Allah peurintahkan untuk peumaté gata." Geukheun Nabi Ibrahim, "Masa seorang kekasih ingin mematikan kekasihnya?" Geukheun lé Allah Taala, sabab ka geujak meungadu lé Jibril, "Ya Allah, Nabi Ibrahim nyoe geupeugah, kiban bak droeneuh?" Geujaweueb lé Allah, "Peugah sigoe, seorang kekasih kenapa takut bertemu kekasihnya?" Jak peugah teuk, "Ibrahim, kamu kekasih Allah, masa iya meurumpok ngon kekasih?" "Oh, nyoe." Baru, nyoe meunan silahkan. Matilah Nabi Ibrahim karena bertemu dengan Allah Taala sudah dirindukan. Nyoe meunan, tanyoe-tanyoe nyang cinta keu Allah Taala, nyan laju tapakai keu rhoi. Na galak keu maté. Tanggolam. Malah tameudoa-doa, "Ya Allah, panyang umu." Seulaén doa mudah rezeki tanyoe nyang paleng kayém takheun nyang keu panyang umu. Mudah rezeki panyang umu, panyang umu mudah rezeki. Empeuen takue beuseb, umu beupanyang geutanyoe. Ya, meunan-meunan lah kehidupan. Berarti jawaban dua, cinta keu Allah, lagée nyan leubeh kureueng, meunyoe cinta keu manusia, hindari nyang dilarang. Oka neuh, Allah Taala geupeugét cinta nyan, maka geupeujatuh cinta lé Allah sebagai ujian sebenarnya. Allah mau lihat siapa yang mampu meletakkan nafsu bak yang dihalalkan oleh Allah. Oka neuh, cinta ngon peue? Ngon nafsu. Hah? Walaupun teuk nafsu nyan nafsu nyang ilegal. Karena meunoe, Nabi geupeutreun lé Allah untuk peuislam nafsu. Tanyoe tapike kan geujak peuislam ureuëng, meunyoe nyan dum ka Islam ureuëng. Ya, Aceh mandum ureuëng Islam. Tapi nafsunya sudah Islam. Akalnya sudah Islam, perasaannya sudah Islam. Asai Islam, perasaan ka Islam, nafsu ka Islam, akai ka Islam, nyan keuh nyan ureuëng Islam. Nyoe teuh sigoe-goe akai teugohlom Islam, atau ka nafsu hana Islam. Toh, pacaran. Ureuëng pacaran nafsunya belum Islam. Karena Allah hana geuyue boh nafsu. Ci peuleumah sigoe pat ayat nyang geuyue boh nafsu. Hana. Geuyue peutheun dan geuyue keulola, nyang geuyue boh syahwat dan hawa. Maka beda antara nafsu, hawa dan syahwat. Lam Quran malah hawa geuseubut. Kon Hawa peurumoh Nabi Adam. Soe nyang yo keupada keuagongan Tuhan, óh lheueh nyan, "Wa nahan nafsa anil hawa, fal jannatu hiyal ma'wa." Ipeutheun hawa kon nafsu. Nyan pih kon hawa basa Aceh. Hawa lam istilah basa Arab cit. Nyan syurgalah tempatnya. Maka nafsu geuyue keulola. Pat halal keunan ba. Maka pajoh bu jeuet. Ngon peue tapajoh? Ngon iman. Na tu neupajoh bu ngon iman ngon nafsu. Tapi boleh. Asal pingan sendiri, di kosmos sendiri. Ha? Bék le-le, bék hareuem. Ngon nafsu jeuet. Dak bu tamah jeuet, asai bék berlebihan. Ngon peue éh? Ngon iman. Ngon nafsu cit. Tapi jeuet bak ranjang droe. Nyang bék bak rumoh ureueng inong balai. Nyang meunan nafsu itu dilegalkan asalkan bak nyang halal. Maka teunama halal itu nafsu nyang sunnah. Nyang keujeuet Nabi geumeukawen leubeh sampai geupeugah meukawen nyan sunnah. Pakon? Nafsu nyang sunnah. Hana peunangieng. Geupeugah lé Sufyan Al-Uyainah gurée Imam Syafi'i. Peue geupeugah? Hana geukira nikah nyan meubeuôk pih keu donya. Pakon? Geupeugah teuk, "Li anna Aliyan," karena sesungguhnya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, beliau menikahi empat istri dan 17 selir. Padahai beliau itu paling zuhud di antara manusia. Berarti peuet boh peurumoh, 17 boh selir. Oh, Saidina Ali pandai pakai nafsu. Meunyo hana nafsu, han troh meukawen. Sampai geupeugah na gata iya na han jeuet meukawen keurabat dekat, pakon hana nafsu, aneuk prin-prin tu. Beuna nafsu tu di meukawen. Nya, tapi nafsu nyang halal. Maka geupeugah, "An-nikah sunnatun madhiyah wa khuluqun min akhlaqil anbiya." Nikah nyan adalah sunnah ureueng awai, perilaku para nabi-nabi. Enteuk kon sunnah, kon sunat. Walaupun lam sunat na sunnah. Bak na ureueng meunoe geupeugah, "Bak meukawen sunnah, bak tahajud hana." Tahajud sunat. Sunnah itu adalah cara Nabi, tradisi Nabi. Maka na sunnatullah, na sunnah Rasulillah. Walaupun nyang sunat-sunat roh lam sunnah. Jadi, bak tasampông. Sunnah itu cara takelola nafsu supaya tersalur bak nyang halal, maka nikahlah. Nyang keu nyan sunnah. Maka geukheun, "An-nikahu sunnati." Ladôm salah baca karena hana baréh. An-nikahu santai. Nikah itu sunnahku. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Siapa yang tidak suka, yang benci kepada sunnah, kon sunat, sunnah lôn, nyan jih kon umat lôn. Teugeukeun an-nikahu sunnati, pertanyaan, nyan nikah keu padum? Na nyang beuet jaroe peuet geupeugah. Nikah boh sa, boh dua, boh lhèe, teutap sunnah. Hana geupeugah nikahul awal sunnati, hana geupeugah nikahus sani kon. Nikah, ateueh nama nikah, nikah teutap sunnah Nabi. Man barô sunnah Iblih, enteuk desya. Enteuk meukawen ka hana adé meunyo leubeh. Nyan sunnah Iblih. Tapi bak geumeukawen phon sunnah, sunnah Nabi. Nyang meunan, orang-orang yang ingin mengislamkan nafsunya, jangan pacaran, nikahlah. Ma pakon kamoe hue keu nikah-nikah dua, kon deungon peugah nyan lôn. Deungon peugah nyan sunnah. Maka orang yang benci kepada sunnah, dia bukan umatku. Apalagi dia berpacaran, karena pacaran itu bukan sunnah Nabi, tapi itu sunnah iblis. Nyan sang nyang na jawaban bak lôn tuan, seumoga jeuet keu peulajaran bagi peumuda nyang tanyong dan bagi ureuëng-ureuëng laén nyang teumanyong. Tanoh wakaf masjid nyang ka deuh, han jeuet lé pula padé. Peue ék jeuet takueh? Takueh untuk nyak jeuet seumula lom. Mungkin nyan Walid. Ha, hana lupa tanyong lé cit. Ujong buet dua ada teumanyong-teumanyong. Ateueh nama kon untuk tarusak, untuk leubeh gét dan hana untuk pinah mantong bak sot jeuet. Sabab nyan keuh meurawat tanah. Tang-tang teuk teuh keuh hanjeuet rusak tanoh kah. Bék tamah meutokrok rusak tanoh wakaf nyan ka gura. Nyan untuk tarawat, hana masalah. Karena meunyo hana takrok hanjeuet tameu'ue, tapeuleueh lam meutokrok, bék neujak keuh yeh kaya rusak tanoh wakaf. Kon. Ha? Sabab na cit ureuëng wakaf keu jalan, kana wakaf tanoh keu jalan. Nyan peue hanjeuet tatamong moto nyang krok-krok nyan, takot meurusak tanoh wakaf. Ha, nyan keuh meurawat bukan meurusak. Nyang bék tarusak dan sebagainya. Ha. Meunan nyang na ileumèe bak lôn tuan, ka abéh? Terakhir, Walid. Pajan barô masa wajéb iddah zuhur? I'adah peue? I'adah, betul. I'adah zuhur. I'adah luhô bagi ureueng seumayang Jumat sang nyan. Maha mungkin. Ha, makna i'adah luhô, ulang luhô, pajan masa. Ateueh nama tanyoe seumayang Jumat, nyan iteubiet lhèe boh huköm. Paleng kureueng dua ilèe. Meunyoe yakin teuh keu han sép syarat taseumayang Jumat, nyan wajéb taulang luhô. Kareuna yakin teuh keu han sép syarat bak, keupeue taulang Jumat sabab hana, bèk sampai luhô-luhô tan. Kareuna uroe nyan geugantoe ngon Jumat, dasar jih seumayang luhô. Geuyue ulang pakon, bit han jeuet sép, han sép syarat bak seumayang Jumat, maka keubiet-keubiet wajéb bak i'adah luhô. Nyang keudua, taragu, hana yakin teuh keu hana sép syarat, nyan sunat ta-i'adah luhô. Sabab hana yakin teuh hana sép. Nyan, tapi meunyoe yakin teuh keu sép, nah, takeulhèe, ka lôn tamah. Yakin teuh keu sép syarat, sah lom tajak ulang, nyan nyang desya. Pakon lagèe taragu ata ka sah. Nyan ka tajak reuloh droe keudroe teuh. Nyan meunyoe meunan, dua surah bunoe, meunyoe yakin hana sép syarat, wajéb ulang. Meunyoe ragu sép peue hana sép, sunat ulang. Keupeue? Teukeudi hana sah Jumat, kana seumayang luhô. Yakin sép dumpeue, ulang cit, nyan lagèe ureueng wéh beuh. Ha? Nyan meunan geupeugah lam kitab Fatawi Abuya Muda Wali. Meunan nyang na ileumèe, wallahu alam. Habéh? Oh, gèt. Tanyong keu gob peue keudroe. Beuna manfaat keu ureueng ramé. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi na teuingat lôn na seupenggal hadis lam Arba'in, bak watèe 120 uroe umu geutanyoe lam rahim, inan neukitab lé Allah peuet boh peukara, "Wa yu'maru bi arba'in kalimatin bi kitabihi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyyun au sa'idun." Artinya, nyan saboh keutetapan nyang ka neutetapkan sebagai takdir keu geutanyoe nyang hana neuubah lé Allah. Tapi na saboh hadis na lôn teumeung lam kitab Ta'lim Muta'allim, neukheun lam hadis nyan, "La yaruddul qadra illa biddu'a, wa la yazidu fil umri illal birru." Jadi, bak hadis tersebut inan ka ternyata dapat, takdir tersebut dapat dirubah dengan doa. Umur dapat berubah, dapat neubah lé Allah dengan sebab tapeubuet kebaikan. Nyan kiban muphom, Walid? Nah, nyoe ka beutôi, ka jula ka kreueh. Na lam kitab Arba'in, watèe umu sidroe-droe ureueng ka 120 uroe alias 4 buleuen lam kandungan, geugeunggam lé malaikat, kemudian ditentukan di mana ajalnya, ngon soe jodoh, dumna raseuki, sa'idun au syaqiyyun, bahagia atau cilaka, ka meuteuntèe. Ka. Geupeugahlah dalam padub-padub boh kitab, takdir ada beberapa model. Na takdir mubram, na takdir ghairu mubram. Nyan lé lôn peugah. Dang-dang lôn jaweueb. Mubram itu ata nyang hana pat lé talibatkan usaha manusia. Lagèe contoh, tanyoe lahé di Aceh, nyan hana pat tausaha nyan. Cit inoe lahé teuh. Wajah teuh nyang lagèe nyoe. Ha? Wajah droeneuh nyang lagèe nyan, nyan kheun takdir mubram, hana pat talibat lé untuk tapeusan tarubah, kecuali tarubah dudoe. Artinya, terlahir dalam keadaan wajah begitu, nyan sudah sejak dari sononya. Maka wajah tanyoe, na nyang wajah dari sononya, na nyang wajah dari dananya, meunurot le péng hana, na nyang wajah dari kameranya. Ina beda-beda. Nyang mubram, nyang hana mubram, mantong jeuet tausaha, lagèe contoh, tapula padé, bèk tamong tikoh, ya taboh racôn tikoh, mantong jeuet taupayakan. Nyan bagian nyan. Óh lheueh nyan takdir lom na padub boh peringkat. Ada takdir final, nyan takdir bak ileumèe Allah idéh. Óh lheueh miyueb nyan na takdir bak Lauh Mahfuz. Bak Lauh Mahfuz geutuléh hana final cit. Maka geupeugah bak kitab Ta'lim Muta'allim cit, lagèe gobnyan teumé bak kitab Ta'lim Muta'allim. Idéh meutuléh takdir bak Lauh Mahfuz bisyartiyah. deungon meusyarat-syarat. Meunyoe meunoe, meunoe, meunyoe meudeh keu meudeh. Umui 40, meunyoe seudeukah ka meutamah lom. Umui seukian, meunyoe silaturahmi, peubuet keubaikan, ka meutamah 2 buleuen treuk. Meunan meutuléh. Kiban nyang ipeubuet meunan meutuléh. Nyan. Cuman geutamah lah ayat bak kitab nyang sama, "Innallaha yamhu ma yasha wa yusbit." Sesungguhnya Allah Taala menghapus siapa yang kehendak dan ditetapkan sebagaimana semula. Na nyang geuhapus geutuka laén, na nyang geupeuteutap lagée asot. Takeudi pat, takeudi bak Lauh Mahfuz cit. I miyueb nyan lom na takeudi lam kandongan nyoe. Ata nyang geupeugah pat, padub umu pun bahagia, ceulaka, keumudian raseuki segala macam. Nyan takeudi lam kandongan. Bak Lauh Mahfuz, lam kandongan, na lom takeudi i luwa kandongan, teugantung seubab akibat. Meunyoe meuseudeukah, teutulak bala. Meunyoe meudoa, nyan pih meurusak takdir, meurubah takdir. Óh lheueh nyan lom, meunyoe jipeubuet keubaikan, panyang umu. Nyan meunyoe cit, tapi ubena takdir ata lam donya, ata bak lam kandongan, ata bak Lauh Mahfuz, nyan banmandum takdir tidak final, masih bisa dirubah-rubah. Tapi óh watée geurubah, teutap diikot takdir final nyang na bak ileumé Allah. Maka meunyoe ka final jih hana meutamah-tamah lé umu, teutap harôh meudoa panyang umu. Meunyoe jih ka final, hana lé meutamah raseuki, han roh ijak silaturahmi. Kareuna na hadis, soe nyang silaturahmi meutamah umu. Kareuna ka final hana lé meutamah, si harôh untuk silaturahmi. Maka, ubena takdir nyang hana final mengikuti takdir final. Nyang ka final nyan, nyan nyang hana ubah-ubah lé. Beurarti, doa bunoe bisa mengubah takdir, doa bak Lauh Mahfuz. Óh lheueh nyan useuha, ha? Peulom bunoe silaturahmi macam-macam dum, nyan pih teutap ata nyang bak Lauh Mahfuz, ata nyang ka meutuléh inan. Ka. Óh watée tameudoa, tapeugah teuk, buet doa rubah takdir, itu juga salah. Man bahasa hadis na geupeugah bahwa hanya yang bisa merubah takdir doa? Ka, nyan teungoh geupeugah bahasa syariat. Hakikatnya, doa juga takdir. Berarti, óh watée geuneuk peupanyang umu ngon doa, geupeumeudoa. Tapi óh watée geutakdir lé Allah Taala, hana raseuki ngon useuha, nyan geupeu-useuha, teutap hana raseuki. Meunyoe meunan, takdir, sebab dan akibat tetap berjalan bersamaan. Meunyoe secara syariat, pakon panyang umu? Gara-gara silaturahmi. Secara hakikat payah balek. Pakon jih jak silaturahmi? Karena geutakdir panyang umu ngon silaturahmi. Sama cit meunyoe bak contoh hari-hari. Pakon ipok até? Ipok lé mata, tajaweueb. Secara syariat. Hakikat, pakon ipok lé mata, geuneuk peumaté. Nyan hakikat. Nyang meunan dua sebab akibat, secara hakikat leubeh awai akibat dudoe sebab. Bak syariat, awai sebab dudoe akibat. Bandua takdir Allah. Nyang hana geuubah idéh. Nyang geuubah dari Lauh Mahfuz. Ata nyang geupeugah lam hadis bunoe, nyan adalah nyang geuubah takdir nyang tidak final. Ya, nyang meunan keunan arah hadis nyan. Wallahu a'lam.